ГӀалиасхӀаб, гьадинаб суал буго, гьал хунал, гунал, аварский каганат, гьал турказул халкъалъул чагӀиш кколел, Ираналъул халкъалъулищ, яги нилъер, нилъ магӀарулал эзул наслулъул чагӀиш кколел, гьаб тарихалда гьеб суал кин бугеб? Тарихалда жаниб гьелъул гьадинаб буго, Ираналъул халкъги рукӀине гьел бегьуларо, турказулги гьел рукӀинчӀо, щайгуро. Тарихалда жанир раккун цӀех-рех гьабураб махцин, гъоб, цебе буго нилъее Рималъул, цинги батӀи-батӀияб дол Европаялъул халкъазул тарихалда жаниги, цинги Китаялъул тарихалда жаниги, гӀарабазул тарихалда жаниги хъвай буго долъул, дол рукӀинчӀин, я иранияб халкъ дол рукӀинчӀин, я турказул халкъ, дозул мацӀ батӀияб букӀанин хъвалеб буго гъоз. Гьанчи нилъедаха, нилъер тарихалда жаниса умумузул биценалда рекъон, нилъеда гӀезегӀанлъи лъала гьеб доб аварский каганат, кӀиябго аваразул хӀукуматал рукӀай. Щай, гьабсагӀат доб тарихалда рекъон хъвай-хъвагӀиялда Нуцал Суракъат цӀар рагӀарав. Дев вукӀана аварский каганаталъул бетӀер, 728-абилеб сон, 730-абилеб соназ. Цинги гӀарабал цӀарир хӀукуматалда тӀад кӀанцӀел гьабун гьанир рачӀараб маха, дуба каханатлъиги тун, цогидасда тӀад дов гьанир нахъвуссун вачӀана, цинги гьаниги вачӀун гьес гӀемер сонац гӀарабазда данде рагъ бана. Цо гьелда гьоркьосанцин бихьула, долги нилъги цо гӀадамал ругел. Цо гӀадамал рукӀичӀоанани, дураса вахъун гьанив вачӀиз вукӀанищ дов? Цинги кинаниги тарихалда жаниги хъван буго, дол аварал гьаб нилъер гьанисан рахъун Европаялда арал ругин. Цинги гьеб гуро, батӀи-батӀи халкъазул тарихалда жани гьедизгамал хъван буго, туркацаги абула жодоцагоги, жодоца тӀад бусанин, дуниялда цо хутӀичӀого аварал чӀван тӀагӀизари. Гьелдалъунцин бихьула гьел турказул халкъ букӀинчӀеб.